بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, ячине хъиниги чӀужуялъулъ щиб жо шартӀлъулеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьединго чӀужу ячин бегьуларин абун, заман цӀан магьариги лъун, лъалеб заманалдалъун заман цӀан букӀа, яги лъалареб заманалдалъун заман цӀан букӀа, гьединан заманги цӀан магьари лъунанани, гьеб магьари, ай чӀужу ячин пасалъулин абун, заман цӀан чӀужу ячиналдаса нахъе чӀвай кьучӀаб куцалда аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀараб букӀиналъе гӀоло. Амма гьеб батӀулаб, ай пасалъулеб заман цӀан магьариялдасан кколарин абун нехеца цӀалана, ясалъул валияс абунани, дица дуе дир яс росасе кьуна, мун чӀаго вугевгӀан заманаялъ, яги гьей чӀаго йигейгӀан заманаялъин абунани, гьеб батӀулаб заман цӀан чӀужу ячиналдасан кколарин абун. Амма гъос гъодинан бегьичӀонананиги, заман цӀан чӀужу ячанани, досда тӀалъулин абун, магьари кьезеги, гьединго гъосдасан лъимер лъугьанани, гъоб лъимер гъосде гӀунтӀизеги гьабулин абун, гьединго гъой чӀужугӀаданалъ гӀиддаги гьабизе кколин абун, гъодинан заман цӀан магьари лъун батанани, гъолъул валиясдалъунги кӀиго нугӀасдалъунги хӀадкьабиги тӀаса кколин абун. Амма гъой ясалъ жийго гъосие росасе кьун батанани, гьеб мехалъ хӀадкьабизе тӀалъулин абун, жимагӀ гьабун батанани. Гьединго нехеца цӀалана, чӀужу ячин жиб малъулин абун, магьари лъолаго, магьари рехсечӀогун, амма гьеб магьари, магьари лъолаго рехсезе сунатаб бугин абун нехеца цӀалана, доб магьари рехсеялдаса магьари лъейи гӀицӀабизе, чӀобого хутӀизабизеги карагьатаб бугин абун, амма цо чияс жиндирго гъараваш жиндирго лагъасе кьола йигонани росасе, гьеб мехалъ гъоб магьари рехсезе сунатаб гьечӀин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وشرط في الزوجة أي المنكوحة خلو من نكاح وعدة من غيره». Ячине хъинигей чӀужугӀаданалъулъ шартӀ бугела гъой ячине бегьизе ккананани, цогидав чиясул чӀужу йикӀиналдаса гъой гӀицӀай йикӀине кколела, цогидав чиясул чӀужу йикӀиналдаса гъой яцӀцӀадай йикӀине ккола, гӀицӀай йикӀине ккола. Гьединго цогидав чиясдасан гӀиддаялдасанги гъой гӀицӀай йикӀине кколела. Цогидав чияс гъой ячан яги гъой хун, гъосдасан гӀиддаги гьабун бахъун гуронани гъой ячине бегьуларила. «وتعيين لها فزوجتك إحدى بناتي باطل ولو مع الإشارة». Гьединго ячин хъинигей чӀужугӀаданалъулъ шартӀ бугела, гъой баян гьайизе кколела гъолъул валияс, щий яс жинца росасе кьола йигей, гъой баян гьайизе ккола. Цингийила валияс абунани, дица дир ясазул цояй дуе росасе кьунайин абун, гьединан магьари лъолаго абунани, гьеб батӀулаб букӀунила, бегьуларила. Ишара гьабигун цадахъ бугонанигицин. Ишара абулеб буго ас ясазда жиндирго, амма щий абун баян абулеб гьечӀо ас. Дица дир ясазул цояй дуе росасе кьунайин абунани, гьединан магьари лъей батӀулаб букӀуна, бегьуларила. «ويكفي التعيين بوصف أو إشارة كزوجتك بنتي وليس له غيرها أو التي في الدار وليس فيها غيرها أو هذه». ГӀолила, баян гьаюлей йигонани, росасе кьолей йигей чӀужу, гъолъул валияс, гъолъул сифатал рехсон, дица дуе гьади-гьадинай дир яс росасе кьуна абун гъолъул сифатал рехсанани, гӀолила, яги ишара абун, гьале гьай яс абун, гъолда ишараги гьабун, гьединан росасе кьунанани гӀолила. Мисалалъе босун, дица дуе дир яс росасе кьуна абунани, гъосул тӀокӀа гъой горонани ясги гьечӀонани, гьединан росасе кьейи бегьулила. Яги гъос абулеб буго, дица дир гьединай яс росасе кьуна рокъо жани йигей абун, амма гъосул гъоб рокъо жани тӀокӀа гъой горонани ясги гьечӀонани, гьединанги бегьулила. Яги аскӀуй йикӀун, гьай яс дица дуе росасе кьунайин абунани, гьединанги бегьулила. وإن سماها بغير اسمها في الكل. Гъов валияс гъолде цӀар абунани гъолъул гореб цӀаралдалъун, гьеб мацагицин гъой росасе кьейи бегьулел, гьаб кинабго нехеца бицараб лъабабго масъалаялъулъ. Дица дир яс дуе росасе кьуна, тӀокӀа гъосул ясги гьечӀо. Гъолъул цӀар гореб цогидаб цӀаралдалъун гъос абунанигицин, всё равноги гъодинан росасе кьейи бегьулила. Гьединго, дица дир яс дуе росасе кьуна гьедина гьей яс рокъо жани йигей, гъосул гъоб рокъо жани тӀокӀай ясги гьечӀонани, гъолъул цӀар гореб цогидаб цӀаралдалъун гъос абунанигицин бегьулила. Гьединго, аскӀуй йигей, дица дуе гьай яс росасе кьунайин абунани, гъолъул гореб цӀарги абун, всё равногицин гьединан росасе кьунанани гӀолила. بخلاف زوجتك فاطمة وإن كان اسم بنته إلا إن نواياها. Амма гьеб жоялъул гӀаксалдайила, дица дуе ФатӀимат росасе кьунайин абунани, гьединан росасе кьейи бегьуларила, гъосул ясалде цӀар гьеб ФатӀимат батананигицин бегьуларила. Щайилан абунани, ФатӀиматал гӀемерал рукӀиналъе гӀоло гӀоларила гьединан абунани. Амма гъов росасги, гъов инсуцаги кӀияцаго ният гьабунани, гъой жиндир яс ФатӀимат абун, гьединан кӀияцаго ният гьабунани, гьеб мехалъ гӀолила. ولو قال زوجتك بنتي الكبرى وسماها باسم الصغرى صح في الكبرى. Валияс абунанила росасе, дица дуе дир кӀудияй яс росасе кьунайин абун, асул гьитӀинай ясги йиго, кӀудияй ясги йиго. КӀудияй яс дица дуе росасе кьунайин абунани, гъой кӀудияй ясалде гъолъул инсуца дос цӀарги абунани гьитӀинай ясалъул цӀаралдалъун, гьединан кӀудияй гъой яс росасе кьейи бегьулила. Щайилан абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, لأن الكبر صفة قائمة بذاتها بخلاف الاسم فقدم عليه. Щайгурелъила, кӀудияб абураб цӀар гьеб бугела сифат, гъой кӀудияй ясалда жиб чӀараб, гъолда тӀад чӀараб сифат бугела кӀудияб абураб. Амма цӀаралъул гӀаксалдейила, цӀар гъолда чӀараб букӀунаро, цӀар бокьухъе хисизе рес букӀуна. Амма кӀодолъи абураб сифат гъоб хисуларо. Гьелъие гӀоло, кӀудияй росасе кьуна дица дуе абун абунани, гъой гьитӀинай ясалъул цӀарги рехсон, гьединан кӀудияй яс росасе кьейи бегьулила. Гьеб мехалъ цинги гъодинан кӀудияб абураб сифат гъой ясалда жиб чӀараб букӀиналъе гӀоло, цӀар чӀараб букӀунгутӀиялъе гӀоло, гъоб цӀаралдасаги кӀудияб абураб доб сифат цебе абунила, гьелъие гӀоло бегьанила, гьитӀинай ясалъул цӀаралдалъун дица дуе дир кӀудияй яс росасе кьунайин гъос абунха, гъой кӀудияй яс росасе кьейи бегьанила. ولو قال زوجتك بنتي خديجة فبانت بنت ابنه صح إن نواياها. Валияс абунани росасде: «Дица дуе дир яс Хадижат росасе кьунайин», – абун, цинги гъой баянхьана, гъосул васасул яс йикӀин, жиндирго яс горе йикӀин баянхьана. Цинги гъодинан гъой росасе кьейи бегьулела, гъо росасги, гъо валиясги кӀияцаго гъо васасул яс абун ният гьабунанани. أو عينها بإشارة أو لم يعرف لصلبه غيرها وإلا فلا. Яги гъос гъой баян гьаюнани ишарабиялдалъун, мисалалъе босун, гъос абулеб буго: «Дица дуе дир яс Хадижат росасе кьуна гьайин», – абулеб буго, гьелда цадахъ васасул ясалде ишара гьабулеб буго. Гьединан росасе кьейи бегьулела, яги гъосул мугъзал гьодасан гъой горей цогидай яс йикӀин лъалеб гьечӀо, тӀокӀай яс гьечӀо гъосул мугъзал гьодасан яхъарай, васасул яс гурунани, гьеб мехалъги бегьулела. Гьединан гьечӀонаниила, ай, гъов кӀиясго гъов васасул яс абун ният гьабичӀонанани, росасги гъов валиясги, яги гъос гъой ишаралдалъун баян гьайичӀонанани, яги лъалей йиго гъосул мугъзал гьодалсан цогидай яс йикӀин, гьеб мехалъ гъодинан дица дир яс Хадижат росасе дуе кьунайин абунахъа, гъосул яс горей, жиндир васасул яс йикӀин гъой баянхьани, гъодинан росасе кьейи бегьуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьабулеб ригьин мухӀканги гьабун гьабизе, Аллагьас нехее гьелъие кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.